ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيع. Bismilláhir Rohmánir Rohím. E Kuran Córifor torjoma ibáre cúru gorí de Allah tabaraka wa taalar nam loiyaré, musta'inan bihi, Allattún modot tolob goróiya boniyaré. Allah, bismillah, Allah, Allar nam, alamun ala Rabbi tabaraka wa taala. Allah hoilé al-ma'budu bihaqqin duna siwa. Allah baade ebadotor hókdar ar kiyé nái. Allar hás namor bútore yián, wa huwa akhassu asmaillahi taala. Allar nam ókkolor bútore yián hás nam. E nam yián diyar cúde Allare dhaka zaibo de, ar honikore dhaka no zaibo. Allalla estemal gora zaibo de, ar honikolla estemal. Ar-Rahman, Allah tabaraka wa taalar nam. Beca beci rahámot goróiya, Allar rahámot beci boro. ذي الرحمة العامة الذي وسعت رحمته جميع الخلق. Allar rahámot beci boro, zedún mohluk asé beggúnore e rahámotor bútore Allah gólai raikké, honikore baáre no goré. Zedún mohluk asé beggún Allar rahámotor muhtaj, Allar rahámot beggúne fa. Ar-Rahim, ibá yó Allar namor bútore, yián Allar namor bútore, lekin yián óilde hás mu'minin ókkolla buliyaré. Allah tabaraka wa taala beca beci boro rahámot ola. Duniyair mazé zedún mohluk asé beggúnore rahámot goré, hás gorí mu'minin ókkolore beci rahámot goré. E nam diniyan zodi báfi sailé, dahá za de Allah tabaraka wa taala muttasif bi sifatir rahma. Zendilla Allalla buli munasab. إن الله تبارك وتعالى يتصف بصفة الرحمة كما يليق بجلاله جل وعلا. Allattú rahámot asé. Allah rahámotor sifot diyaré muttasif. Lekin hondilla? Mohlukor dilla no. Allalla zendilla munasib, hendilla. Alhamdulillah. Alhamdulillah hoilé, akhwani, الثناء على الله عز وجل بصفات الكمال. Allar hamd wa sana. Zeto kisimor hamd asé, sana asé, tarif asé, كلها لله تبارك وتعالى. Allar tarif, Allar hamd, Allar sana. Añára goríyum hámica, añárar kolobe, añárar zubane, añárar háte thénge. Kiyólla? Allah tabaraka wa taala فهو المستحق له وحده. Allah ek zat hókdar de hamd wa sanar. Yar bade Allah añárare banaiyé. Allah tabaraka wa taala añárar zedún zorurot asé fura gorér. Há, Rabbil alamin, añára en Allar hamd wa sana gorí de ze Allaye fura duniyar mohluk ókkol beggúnore fale. Beggúnor murubbi, zattú ziyán lage híyan Allah tabaraka wa taala muhaiya gorí de. Allah tabaraka wa taala toiyar gorí de. Ar tarbiya dui kisimor tarbiya asé, uggwá óilde amma ar uggwá óilde hassa. Allaye zedún mohluk asé beggúnore zattú ziyán lage híyan fonor rasta gorí diye, yíanore sinonor akol, demak beggúnore diye. E duniyar maze basibálla buli zedún ciz zorurot, e Allar mohluk ókkole zar zar gún cize tuwai tuwai loi fare fán Allaye hítarare héndilla somoj diye. Ibá óilde tarbiya amma ar uggwá óilde hassa. Allar auliya zin asé, Allar hás hás banda ókkol zin asé, ítarare Allaye ar uggwá hás tarbiya de. فيربيهم بالإيمان. Allaye hítarare khéiror toufik dibo, bála ham goríbolla, تربية التوفيق لكل خير. Yar bade Allah tabaraka wa taala hár córottún basibálla tarare toufik dibo. Honnán bála híyan Allaye sinibálla toufik dibo, honnán háraf yían sinibálla toufik dibo. Hon ciz loi Allattún magile Allah tabaraka wa taala kobul goríbo, yíanor toufik Allah tabaraka wa taala dibo. Yíanor mani óilde ki? Yían honnánor mani hoilé Alhamdulillahi Rabbil alamin. Yíanor mani goittó sailé aró bout lamba, bout kessú lagibo. Lekin baittar maze hoó zadde ki, Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taalar hamd wa sana, ze Allaye fura duniyar mohluk ókkolore Allaye ki gorer, faler, zare zendilla hána diya fore der, zar zorurot zendilla endilla fura goríbolla Allah tabaraka wa taala rasta gorí der, hás gorí mumin banda ókkolore Allaye hás tarbiya der, hás Allar falona añárar uore. Allah tabaraka wa taala añárare hás halal halal hána ókkol háibolla toufik der, bála ham goríbolla toufik der, buraittún basibolla toufik der. كل ذلك بفضل الله. Etolla añára Allar hamd wa sana hámica gorat tákiyum. مالك يوم الدين. Allah tabaraka wa taala yawmal qiyama kiyamotor dinor malik. Te duniyair malik no niki? Duniyair malik ó Allah. Lekin e dinore hás goredde kiyólla, خصه بالذكر يوم القيامة kiyólla, hé dinor maze Allah bade ar honikiyór milkiyot no tákibo. Duniyair maze de bout zon malik, eggúa arezi malik eriya, hoddinna malik duniyair maze bout kessú asé. Raza asé, razar cúñço asé, zaga zominor malik asé, góror malik asé, bout dile malik Allah banai no de né. E dinor maze yawmul qiyama beggúnor gún hótom ói zaibo goi. مالك يوم الدين. E dinor maze zar zar bode te te dhoror sáñte intezar goribo. Manúic íba ki jonnoti óibo naki jahannami óibo? Íba ki azab faibo naki íba jonnot faibo? Allah íbake maf goribo naki no goribo? Ín beggúnor intezar goribo de din íba. Ikhwani fillah, e Suratul Fatiha íbare añára fottí din fori. Fottí din foille añárattu din íbar yad aiyé fán. Allah tabaraka wa taala ye añárare kiyamotor dinor yad gorai didde. Din íba aibo, íba beci hañsé, e din íballa intezar goró, e duniya yián loi fókor no goijjó, duniya yiánolla buli ar ekzonore zulum no goijjó. Duniya yiánor maze kessú izzot baraibálla buli ar ekzonor bodnami gorí tarare hótom goitté kucíc no goijjó. Din uggúa aibo, hé dinor maze Allah bade ar kiyé malik nai. Hé din beggúnottu añárattu sukore wá wá gorí gorí ar intezar gorá foribo. Allar order hondilla añárare. Din íballa beggúne toiyari goró. Din íballa buli are beggúne toiyari goró. Hé dinor maze Allah bade, فهو المالك ليوم الدين. Allah tabaraka wa taala yawmul qiyamar malik. Yawmul qiyamar malik óilde Allah tabaraka wa taala. Zeto kisím héçe ham óibo, zedún bodola manúic ókkolore diya zaibo, no zaibo, zare saza diya zaibo, hare hondilla ham, bout zone bout dilla ham ókkol goijjé, añára kiyé khair goijjé, kiyé cor goijjé, beggúnor bodola Allah tabaraka wa taala dibo de. Héçe honike gal fuçai no faribo, héçe honike tasarruf gori no faribo, honike nizor ekkán de asé kuwot, power héçe hé din salai no faribo. Din íba aibo, Allah tabaraka wa taala بكل عدله وبكل حكمته Allah ye faisala goribo. والله أعلم.